Ассаламу алейкум. Сегодня мы находимся в Центре олимпийской подготовки. Сегодня мы проведём тренировку. Надеюсь, вам сегодня понравится. Эй, давай построились! Рабадан, давай, а вот тут. Малик, валса построились, сделал? Построились, сделал? Тима, дӀахо. Или Саид, хьаэттал разминка бибар шашча. Рабадан, хьанеш борцовкаш. Хьамза, давай, а вот вниз. Саид, давай. Направо. Лёгким бегом побежали. Давай, эй. Давай направо все. Эй, давай закончили разминку. Хьадел гу, хьабел, тӀагӀошул. Отработай, юлеги, давай, андали. ТӀагӀошул, тӀагӀошул. Хозя, Хьамза, дадеш кал, ахо. Ахо, Исма. Амашка, Ахьмад, хьавел? Ахьмад. А? Отработку гиве хӀанз, отработку. Давай. Давай, хӀанз мельница отработать гиве, давай, андали. Мельница, да. С отключением руки. Значит, обычный мельница. Да, захвате дӀадолалуш, борцовский стойки. Начинайте бороться. Только ещё захвате дӀадолалуш, киг ди, киг арахьара ма вусаш. Дукхача ошибка йоаш арахьара киг лаьци. Чо на решан захват отсюда. Гой, хьалатвес укхаза. Шу дагадаш, Ӏохувший, ши ког Ӏохьекха луц, гой. Из ма ког тӀехьашка баккха из дуц. Поэтому раз хьалатвес. Гой, отсюда. Захвате, иштта размашистый йоацаш. Отсюда захват собранный хила еш, гой, отсюда. Дукхача решхана мельница иштта дӀадолалуш, ког киг укхаза хул. Иштта хьахургьяц шоана. ДӀашмадаьннге захват собранный хилийта. Да? И дӀашмадаьннге хьай. Фи задержка ма хилийта кӀал. Задержка хила йиш яц шоана. ДӀачувоал сразу бросок. Я отсюда гой. И сразу разножка отсюда идёт. Разножка укхазара хила еза шоана. Корта хьалъайбе. Киг укхаза натянут хила деза. Ког укхаза сразу гой опор. ЗӀамагӀа отте, дӀаваха хьажал машка. Ой, за ним крутиться надо, гой. ДӀа ца вахийта. Первый вариант из шоана. Второй вариант. С отключением головы. Корта отключать беш укхазара. Да? Бороться только захват, дӀадолалуш укхазара. Раз отключили голову. Корта отключить бенге аз хьалгӀерта гой. Гой, хьалгӀерта чукъа левый ког укхаза дӀачубоаккхаш. Гой отсюда. Заходите. Хьа укхаза. Укхаза дӀадолалуш иштта. Мочкъал ди, мочкъал Ӏочуузде шоана. Захват ког укхазара хьалаца. И сразу отсюда бросок идёт. Раз. ЧӀоагӀа дика хьахул шоана, бороться дохаш хана. И сразу отсюда третий вариант, кочерга и. Укхаза обоюдный захват дӀашмадолалуш. Борьбе чӀоагӀа нийса ма яр моменташ. Обоюдный шоай захват укхазара дӀашмадаьннге. Правый ког лахташ ма бий шоана, левый ког ма бац шоана хьатӀабаха безар. Гой шоана, раз сюда поставили, левый ког, гой отсюда, и отсюда бросок. Раз. Тоже сразу разножка. ДӀаваха мегаргвац. Сразу на тыща Ӏовала веза укхаза. Давай. Стали хӀанз по парам. Уж кхо приём отработал. 4 шу да со зале вах, первый раз, итте цу хьавоагӀар со укхаза, просто тренировкаш хьежжа. И сразу цхьа иштта понравилось, начал, да, затянуло. Начал уже конкретно заниматься. Самая тяжёлая подготовка. Психологически хала хул, приходится соблюдать режим, правильное питание. Бывают травмы, поэтому очень тяжело бывает. Диъ шера дукха соревнованеш лийтав со, первый волаш, второй волаш, третий волаш моттигаш хиннай. Самый запоминающий, да, Нохчий мехка вахача хана. Цига призёр ваьннавар со. Укх зале мел воаллаш ва, ради одной цели мел воалле, ради олимпийской медали. Каждого къахьегаш воал. Э, Ӏоховшал, хьадел, Ӏоховшал. Следующий кочерга ергья вай. Тоже бороться дӀатӀадолаш. ДӀатӀа ма даьннге, массахана шунговать е везе, массахана дёргать ве. Ӏайтта ма латт. Массахана первым номером болх бе беза, атаковать. ДӀатӀадаьнна дий шо первым номером. Шоай борьба навязать де. Ер эпизод. Обоюдный захват. ДӀа ма долий шо отсюда. ДӀа ма даьннге, то же самое. Вертушки. Тор яр кочерга мере тор отработать яр. ХӀанз вай ергья вертушки. Тоже обоюдный захват. Ког уже латташ бий шун. Начинаете выталкивать его, он стоит, стоит, ког уже латташ ба шун готовый. Ког мара бац шун, закрутить бе безар. Вайша отсюда. Ког дий форта накрутить де шоана, хьатӀахьожаде форта чӀоагӀа. Захват уже плотно хиле, дика зазор хӀама хилча, и отсюда пошёл, го. Раз. А, ещё раз повторяем. Отсюда обоюдный захват. Шуга толкать дӀа ма дуллаш. Захват только да, что сразу има еча. Ког плотно хилийта. Самое главное, да? Цхьацца момент ещё. Цхьа йолча хана шо кочерга хьайиъ дӀадуллача прокрутиться ма дойта захват, даци? Хьажал, гойша, отсюда начинает прокрутиться, вот, да, да, он прокрутился захват. А ца хет, юхсяц подвернуться деш, вот, да, гойша, отсюда. Раз. И ког форта хьатӀахьожаде шоана, чӀоагӀа накрутить. Изи, цхьацца приём. Проход менге, вот, да, проход в одну ногу. А, ухара, ела, ухара. Проход в одну ногу, да, проход менге. Отсюда балан бий. Укхаза шаг баккха беза шо, укхаза шаг баьккхе балан укхаза, хӀара баккха беза шо. Балан укхаза чона чу боагӀа, укхаза Ӏо ма кховдалуш. Из да хьахургьяц шоана. Балан хӀара баьлча укхаза шаг баьккхе. Вай отсюда. Раз, захват укхаза хьалоац оаш. И отсюда бросок идёт. Через плечо, гойша, сюда. Раз. Давай, хӀанз встали. Ши приём отработал. Аз укх зале тренировка 4 шу да. Хьалхарча первый ши шера крепостно заниматься даьд аз, цига Багатров Али вар сона хьехаш. ТӀаккха цу зале дӀакъайла цхьацца обстоятельства хинна, е зал хьайийллача тӀехьа, Багатров Али яхар даь-веший кӀаьнк ва са родной, са даь-веший кӀаьнк. Цо укхаза хьалвоалаш тренировкаш е волавеннав со. Муталли Юсуп яха тренер, цхьа шу хьалха араваьннав со тхона хьеха. Из араваьннача, цо поддержка еш, Ӏуйрийна бегаш йиташ, субботу, воскресенье Ӏуйрийна бегаш йита цо цхьана вӀашагӀкхетий. КӀира пхи тренировка хул тха с 4 до 6. ТӀаккха час тха да болх бу. Тахан оаха болх баьб бросокаш е аьнна, тахан чисто бросокаш е оаха тхайна. Соревнованеш латташ атта хургйолаш, дика хургйолаш, баллаш дика зарабатывать долаш. Главная цель са олимпиада хьаяккха, ига хьал олимпиада хьаяккха цель. Олимпиада йоаккхалча ший диета хила еза, ший кхаьна Ӏовижа веза, кхаьна хьалгӀатта веза, ший норм соблюдать еш веза ига. Ший тренировка еш, ший къахьега деза укх сага. Да, кӀаьнкаш бадар яц, активно хьаухаш ба, заниматься деш ба. ХӀанз кӀезига из карантин долаш, кӀаьнкаш цӀагӀа баьгӀа, чӀоагӀа настроенни болаш. Дукха телефонаш еттар, родителаш бар, маца арадувл шо яхаш. ХӀанз хоза берригаш гулбенна, Дала къахетамца, хоза кӀаьнкаш шоай барт болаш болх беш ба. КъаӀам хьекъавац царца, дагара болх беш да тхо. Кхы дополнительно болх боагӀа царца, цар дӀабаьнна, цар цӀагӀа баьгӀа динош пропустить мел даьр, къахьегаш болх беш царца. Де набирать деш латт форма, болх боагӀа царца. Ну, шоашца къамаьл дувца интерес хет сона, дӀахо се болх дӀахьоргба аз да. Давай, эй! Хьагулъял дерригаш укхаза. Хьаве, хьалацалца хьабиялза. Доля, Ӏа хушил укхаза. Ахьмад, хьавел. ХӀанз бедро ергья вай. Кхетар шо? ЛадувгӀал маснер. Хьал бедро юхайи. Укхаза ког дӀачуоттабе, раз. Выставляем ногу. Укхаза сразу шоллагӀа бола ког юкъе дӀачуоттабу аз отсюда. ДӀачуотта хайи, корта обязательно хьалайбаь хила беза, бедро юхайи, балам дӀатоабаь хила беза цун кӀезига. Цун корта Ӏочубаьлча хулий укхаза, бедро йиларгьяц вайна. Поэтому корта кӀезига хьалайбанча хана йиларгья из. Вот. Раз, дӀаотт со укхаза. Раз, ког дӀачубоаккх аз. Тазаца подбить деш, вот отсюда. Вот раз. Раз. Укхаза зафиксировать ве веза сразу же. Выставляем укхаза, ког Ӏооттабу аз, дӀатӀехьа хьажал. Ва укхаза хӀара варгвоацаш, ва укхаза накха Ӏотоабаь хила беза хьалхашкара. КӀезига. Цхьацца аз дӀахьокх шуга. Хьал укхазара захват лаьца йиш йолаш я бедро. Раз. Захват хьалоаций, сен хьатоаву аз. То же самое, дӀачувода со. Укхаза захват хьалаьца ю аз. Плотно хьатоаваь хила веза шоана. Иштта ергья оаш. Обоюдный захват латта хайи. Обоюдный захват латтача хана хьатӀавоагӀаш хулий шоашта. Раз дӀагӀерташ воалл из, хьатӀавоагӀаш укхазара обратно ергья вай. Хьал раз латташ вий со. Укхазара хьатӀа подбить деш. Хьажал, укхаза латта хайи. ДӀатӀагӀерта вий со, цун кӀезига хьатӀавоагӀа хайи цу хана. Вот за скручивание ергья вай укхазара. Подбить веш укхазара. Раз латташ вий со. Хьажал, раз латташ вий, хьатӀавоагӀа хайи, хьатӀавоагӀа, хьатӀавел, хьатӀавел, ва хьатӀагӀертача хана, ва цу хана. Ва цу хана хьатӀавоагӀача. Раз выставляю ногу сюда. А ког выставить веш, укхаза хьавоагӀа. Подбить веш. Раз, ва хьатӀавоагӀа, раз, ва. Давай, да, вот тут мы дерригаш. Отрабатываем приёмы. Давай, время! Хьадехьа хушил укхаза. Хьаве, хьабиялз. Хьабияла хьал. Хьахушил. Дальнюю ногу, да? Дальнюю боковую. Ахьмад, хьавел. Саид, хьавел хьо. Султан, Султан, хьавел. Хьавел, хьавел. Хачи итт цхьан метр. Хьажал, хьадерза укхаза. Дальнюю ногу проход ергья вай. Дальний боковой. Дальнюю ногу хайи, проход ю хайи. КӀезига двигаться де деза, эхь ве веза из. ТӀехьа варгволаш мунги вай. Шмунги хьай раз Ӏочувоал аз укхаза. Хьа ког выставлять бу цо бой. Хьала раз лац вис, раз шмунги аз, вот выставил ногу. Укх кога Ӏочувуд со проход еш. Проход еча хана кӀезига кулг подбить деш, шаг боаккх аз, шаг, во. Да, хьалгӀатт со укхазара. Букъ нийса хила беза укхазара, во, корта тӀатоабаь хила беза. Раз хьалгӀатт, сразу же перехватить бу аз, второй, шоллагӀа ба ког. Во, раз, на него идёшь. Из ког шаг хӀана боаккх хой шоана? Шаг боаккх цу ког тӀехьашка боаккхаргба. ХӀана аьлча защищаться деш вий из, раз шмунги я из. Во, дӀачувода из, во, тӀехьашка боаккх цу ког. Примерно аз шаг ца боаккхаш хьайой проход. Укхаза латташ во. Ког хьалоацалургбац царна. Поэтому шаг баккха беза проход еча. Раз хьачувоагӀаш, во, шаг баккха, во. Корта хьалебаь ба, корта тӀатоабаь хила беза. Укхазара шоллагӀа ба ког перехватить бу аз сразу же. И ту сторону дӀатӀавода со, во, раз. ЛадувгӀа укхаза хьажа дерригаш. Хьажал. ХӀанз сразу же аз дӀахьокх шуга, мишта я из. ДӀачувода хьай, сразу же раз хьачувоагӀа аз. Во, дӀачувода. Раз, ида. На него иду. Хетарий, хӀанз боковой проход ергья вай. Боковой проход ю хьай, то же самое, шмунги ю аз. Раз укхаза ӀочувоагӀа, раз укхаза. Раз он выставил ногу. Шаг боаккх аз цун юххе, хьал кога юххе, во. Латта. Цун кога юххе Ӏооттабу аз ког. Хьалаш. Ӏовирза латтача хана дика хул шоана боковой. Раз латташ вий из. Кога юххе Ӏооттабу аз, во. Раз укхаза хьабоаккх аз ког. Во. Балам Ӏочутоабаь хила беза укхаза. Во, загружать ву аз. Хьалаш, сехца аз, хьалаш. Раз латташ вий из, шмунги я из. Сразу же боковой проход. Во. Раз укхаза хьавоал. Шиъ хьаергья вай данный боковой. И цхьаькха цхьа ергья вай. Боковой лоац цун, раз боковой лоац. Во, дӀачувода цун боковой. Раз дӀачувода из, во, укхаза хьавоал. Из эхь веш я. Раз боковой лоац цун, латташ вий со, раз шмунги я из, раз дӀачувода со укхаза. Цу ког тӀехьашка боаккх, раз укхаза хьавоал. Давай, стали по парам. Да, алхьамдулиллахӀ, сейчас они, ребята, потихоньку входят в форму. Утром зарядку делаем. И вечером в 16:00 тренировка. Первую разминку делаем. Потом немножко отработки и в конце борьба. В неделю у нас пять раз бывает тренировка, но в субботу ещё дополнительно сами ребят выводим, вывозим, точнее, в горы бывает ездим, там пробежку делаем, или в бассейн ходим, плаваем, общее, чтобы развитие было. Для начала нагрузок не даём, в неделю по три, по четыре раза приводим ребят, но особо нагрузки не даём. И со временем, как они начинают втягиваться, уже потом добавляем уже. У нас есть календарь на целый год составлен. И за месяц, за две недели мы, можно сказать, чуть обороты сбавляем. А ну, за месяц, за два уже начинаем, можно сказать. Некоторые старшие ребята обычно у нас в Хасавюрт сборы ездят, там готовятся. Во Владикавказ ездят тоже на пятничные схватки. И здесь, в республике, тоже у нас собираются в пятницу. С Малгобека, с Али-Юрта, с Долакова, со всех, можно сказать, сёл собираются ребята. И общие схватки проводим. Ну, сегодня, сейчас, вот буквально сейчас ребята должны начать бороться. Сейчас уже схватки должны. Я пойду проконтролирую. Всё, да. Эй, хьадел, укхаза Ӏоховша, хьадел. Борьба ещё, Ант. Абдулла, Рамазан. Эй, хьардол укхаза, давай. Схватка ещё, Ант, поборитесь. Эй, всё, время, время. Давай, пожали руки. Давай, построились, построились. Рамадан, построились, а, давай. У нас тренировка закончилась. Надеюсь, вам всем понравилось. Ассаламу алейкум. Эй! Всё, давай.